Ass-agi ad d-nawi tamacahut n ujeǧǧig ireqqen. Akked Ḥcemsa si Lbiṭa, tarqiqt n ddheb d lfeṭṭa. Yelli-s n waggur akked yiṭij. Amacahu. Lemcahu. Ad tt-isselhu Ṛebbi am usaru, neɣ tiziri n unebdu, neɣ iṭij mi d-iteddu. Wid ara s-yeslen d ticubandu. Yella yiwen ugellid. Yesɛa mmi-s, yiwen uqcic kan i yesɛa. Isemma-yas Ajeǧǧig Ireqqen. Aqcic-nni iṛebba-t s ttnefxa. Yesɛa aɛudiw. Mi d-yekker ṣṣbeḥ, ad iṛuḥ ad d-isew aɛudiw-is. Win i d-yufa deg ubrid, ama d agrud, ama d amɣar, ama d aqcic, ama d taqcict, ama yerẓa-t xas, ma yesderɣel-it xas, ma yenɣa-t xas, ur zmiren ad teddah ad d-neṭqen msakit. Mi d-yeḥḍer, ad ttɛassan lweqt-nni fi ara d-iɛeddi, kul yiwen ad yerfed mmi-s, ad iruḥ ad d-yetter ma temneɛ ad trewla. Armi d yiwwas, nnejmaɛ ad tedda s tuffra n baba-s n uqcic-nni, s tuffra n ugellid-nni, nnan-as: "Tura ur neẓri amek ara nexdem i lxelq-agi. Ma d agella nerra-yas, newwet-it, baba-s ad ɣ-yegzem aqerru, ma neǧǧa-t aql-aɣ yenɣa-yaɣ." Tella yiwet temɣart d lqabila n taddart. Tenna-yas: "Tura kkset aɣbel-is." Aɣbel awal atan yewweḍ-iyi-d. Tenna-yas: "Tedda medden. Aqcic-agi ad t-fkeɣ i leɛdem. Ad t-ceyyɛeɣ ar uqemmuc n yizem." Tenna-yas: "Nekker kan lweqt fag d-yettɛedday." Nnan-as: "Lweqt-nni fi yettɛedday." Truḥ tɛuss-it, akken d-yeḥḍer ad iruḥ ad isew aɛudiw-is. Truḥ tewwi aɣerbal, tezwar-it ar tala. Akken tezwar tala, tɛedda truḥ tesmi aɣerbal-is deg uqadus. Winna iruḥ ad isew aɛudiw-is. Tenna-yas: "Ṭixer a tamɣart, ṭixer a yemma jida, ad sweɣ aɛudiw-iw." Tenna-yas: "Ṭixer armi yeččur uɣerbal-iw." Yenna-yas: "Ṭixer a Femdun, ad ččareɣ, ad sweɣ aɛudiw-iw." Tenna-yas: "Nniɣ-ak ur ṭixreɣ ara armi yeččur uɣerbal-iw." Yenna-yas: "Ṭixer deg rit." Yenna-yas: "Ṭixer a tamɣart n ǧahennama." Tenna-yas: "Ɛad nekk i d tamɣart n ǧahennama. D kečč i ɣ-ixeddmen deg tlufa. Tebɣiḍ ad tessengreḍ lɛamma." Winna, yenna-yas: "Ihi ad rreɣ aɛudiw-iw i tessara." Tenna-yas: "Anda i d-tuqeɛ lmeɛna? Ma yeswa neɣ ur yeswa ara?" Iruḥ yuɣal ar wexxam, yewwi aɛudiw-nni ur yeswa ara. Yewweḍ s axxam, yufa-d tasebba, tuɣ-it tawla ur ɛna wi sellen. Yesseɣli-d ṭṭan f yiman-is, yekcem ar wusu, yemma-s akked baba-s yeffeɣ-iten leɛqel i win yesɛan. Tenna-yas: "Ihi a mmi, acu ay d-ssewweɣ?" Yenna-yas: "Ur yi-d-ssewway ara." Yenna-yas: "Ceyyeɛ-as i yemma jida, lqibla n taddart, ad d-truḥ nettat i d-yessewwen taḍeggaft." Ɛeddan ceyyɛen-as i temɣart-nni. Akka ceyyɛen i temɣart, tamɣart-nni terkeb-d daɣ tawla tettergigi, tenna-yas: "Ihi, yegzem aqerru i baba-s n uqcic-nni, imi ugiɣ ad isew aɛudiw-is, ad ṭixreɣ deg uqadus ad isew aɛudiw-is." Wid qqaren ṛṛubini, nekkni neqqar aqadus, acercur. Imir-nni, ceyyɛen-as truḥ, akken tewweḍ, ini-as: "Ad tessewweḍ tifḍarin." Tifḍarin n terbut, wa qqaren-as timcuftin, lǧiha n Larebɛa qqaren-as timegzart. Truḥ teɛrek, tefka-yas-d awren, teɛrek tifḍarin-nni, tesguni-tent, terra-tent akken, terra tarbut. Akka i d-tergem tarbut-nni, ad temsel tifḍarin-nni, yeṭṭef leɣbar, ḥaca usan, teqqar ciṭuḥ n leɣbar ɣer daxel tarbut-nni. Akken mi t-iḍeqqer ɣer daxel-nni, teddem-d taɣenǧawt ad t-id-tekkes. Nettat ur twala, ḥess mi t-iḍeqqer, twala kan daxel-nni axeclaw-nni, truḥ ad t-id-tekkes. Yenna-yas: "Ad t-id-kkseɣ s ufus-im." Akken mi truḥ ad t-id-tekkes s ufus-is, iɛedda yeẓẓel-as afus-is ar daxel-is, yeẓẓa-yas daxel tarbut-nni, tarbut terkem, yesserɣ-itt. Yenna-yas: "Tura ur tufigeḍ ur triseḍ, alamma tenniḍ-d anda tella Ḥcemsa d Lbiṭa, tarqiqt n ddheb d lfeṭṭa." Tenna-yas: "Attan dihin, attan dihin." Tenna-yas: "Ad d-tiniḍ anda tella." Tenna-yas: "Ihi ruḥ ɣer baba amɣar azemni, netta ad k-tt-id-iwerrin anda tella, ad k-tt-id-imel anda tella." Iserreḥ-as i temɣart truḥ, netta iruḥ ɣer umɣar azemni. Tenna-yas: "A baba amɣar azemni, ad iyi-d-temleḍ anda tedda Ḥecmucat lbiṭa, neɣ ad kem-d-rreɣ d lbeṭṭa." Yenna-yas: "Ay a mmi," yenna-yas, "wagi i d-iceɛɛen aql-ak ar gar leɛdem." Yenna-yas: "Atan deg udrar aberkan." Yenna-yas: "Tura ma tesɛiḍ zzher, d aseggas i gar iṭṭes yizem. Ha-t-aya, ma ur tesɛiḍ ara zzher, d aseggas i gar yaki." Yenna-yas: "Ḥecmet-as lbiṭa, ma tɛelleq-ak ddheb d lfeṭṭa. Yelli-s n waggur akked yiṭij i d-iddan deg rreɛd deg yiḍ, deg lebraq d rreɛd deg yiḍ, attan qmuc n yizem." Yenna-yas: "Amek ara xedmeɣ?" Yenna-yas: "Tagi anda tella ad tt-awḍeɣ." Yenna-yas: "Ihi ad truḥeḍ ad d-tawiḍ sebɛa temriwin, ad d-ternuḍ taqnuct n temẓin. Taqnuct n temẓin, rrabɛa n temẓin. Ad tesmireḍ ar usegres, ad tawiḍ i uɛudiw-ik, ḥader, meɛna ur t-tesseččay ara, ur t-ttakk ara ad yečč. Ad t-yesfuḥuy d rriḥa. Nna-k kečč aɛeqqa-nni n ttmer, sebɛa aɛeqqa-nni n ttmer, ad tettfuḥuḍ d rriḥa." Yenna-yas: "Melmi tewwḍeḍ?" Yenna-yas: "Ma tesɛiḍ zzher." Yenna-yas: "Ad tafeḍ imir ara yerɛed izem aweḥci, ireɛden deg llyali." Yenna-yas: "Ma tesɛiḍ zzher, ad tafeḍ d aseggas n yiḍes. Mi yerɛed telli tewwurt ad yeṭṭes, ma d agel ur tesɛiḍ ara zzher, ad yerɛed ad d-yaki, ala kečč d zzher-ik, ad t-yečč." Iɛedda ixdem akkenni, yewwi sebɛa iɛeqqayen n ttmer, yesfuḥuy-iten, ur ten-isett ara. Yerna taqnuct-nni n temẓin daxel usegres, seg-sen ttɛelliqen imɛudiw, seg-s daxel si lqut. Iruḥ, ha-tt-an, ha-tt-an, yewwi sebɛa idurar, yewweḍ ɣer udrar aberkan, udrar aberkan. Yesɛa zzher, yufa telli tewwurt, d aseggas-nni gar iṭṭes yizem-nni. Akken d imi i d-yeḥḍer yiḍan, yufa Ḥecmet-as lbiṭa-nni mtɛelqeq n ddheb d lfeṭṭa, yeṭṭef acebbub-is, acebbub n dinna, iger-it deg uqemmuc-is. Daxel uqemmuc n yizem-nni i yella ucebbub-nni-ines akka. Yenna-yas: "Ih, ttuɣ." Yenna-yas: "Ad tegluḍ s tegnit n leḥrir." Yenna-yas: "Ttxiḍi lḥal s tegnit n lfeṭṭa." Yenna-yas: "Ad tensreḍ yis." Yenna-yas: "Yis ad tensreḍ ccɛer-nni." Yenna-yas: "Ma deg la tesɛiḍ zzher, ad d-tfakeḍ ccɛer-nni s usenser." Uqemmuc n yizem i t-id-yessensar akka. Yenna-yas: "Ma tesɛiḍ zzher, ad t-id-fakeḍ, ma ur tesɛiḍ ara zzher, ad d-yaki." Iɛedda ixdem akka i s-yenna umɣar-nni, iruḥ. Akken yewweḍ, nniɣ-ak mi yufa Ḥecmet-as lbiṭa mtɛelqeq n ddheb d lfeṭṭa, ccɛer-nni deg uqemmuc n yizem, yeṭṭef tisegnit-nni, senser, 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 armi mi t-id-ifuk. Iɛedda yewwi-tt-id, iruḥ-d, yuɣal-d. Yezger-d i sebɛa idurar diɣ. Asmi i d-yewweḍ imir ar wexxam, iɛedda yuqem tameɣra sebɛa yyam u sebɛa lyali. Neɣ yella deg wawal, ad xedmen tameɣra sebɛa yyam u sebɛa lyali. Ixdem-as baba-s tameɣra, yefreḥ. Sebɛa yyam n teslit-nni, sebɛa yyam mi d-yeqqel mmi-s ur yemmut ara. Yenna-yas: "Tura a baba, ad yi-d-tawiḍ tamɣart-nni n umkan, Majida-nni, ad tɛic yid-neɣ, ma tebɣa ad tɛic, ma tebɣa lɛic-is deg uqerruy-nneɣ i yura, ad s-nettak s axxam-is." Acuɣer a mmi? Yenna-yas: "Axaṭer d nettat i yi-ssawḍen ar wannect-a. Lukan mačči d nettat, ad kemmleɣ deg ubrid-iw, ad ttruẓuɣ medden, ad neqqeɣ medden, d uleqrar ad iyi-nɣen, neɣ i d-awiɣ taluft." Yenna-yas: "Axaṭer bezzaf." Yenna-yas: "Nettat, yefka-yi-tt-id Ṛebbi, tqeṭṭeb-iyi-d, tqerreɛ-iyi-d ɣef wayen xeddmeɣ." Imir baba-s-nni yefreḥ, tamɣart-nni yewwi-tt-id, yenna-yas: "Tura ad tiliḍ d tagellidt nnig-i." Yenna-yas: "Ur xeddmeɣ ara lḥaǧa armi cawreɣ-kem." I temɣart-nni. Agellid-nni, alamma icawer tamɣart-nni, ara yexdem lḥaǧa, ama taddart, ama ara yeftu i wabɛaḍ, ara yefru ccṛeɛ n medden, d tamɣart-nni i s-yettmalen, axaṭer tejber-as-d mmi-s, ifuk lḥif ɣef taddart-nni, ifuk ṭṭlam n uqcic-nni s ways i ten-yekkat. Tfuk tmacahut n warezg-iw, tamacahut n lwad, lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad.